Yawqgar navluf jawrluf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer-euq Kalizaq aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf-euq baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer-aq daefkeuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqsaer huiq luf-ur. Video yawshuif maqngaeq-eu khawf tiqkhaeq kar-iq mya lawr. Shiqsaeq jirbawr nae nar tiqpov nav nuima khawf cawvlar nya. Tiqsiq bala nyiq siq bala heu yawkaq-anr ngaq-euq Facebook nyiq pov smq pov mae cawv-ir-euq arlawr. Nyiq pov smq pov cawv-ir, nyiq pov smq pov cawv-ir lavsav samq jir-aer aqcuiv lavmuiq lavmuiq-aer zmqluf-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae video ghae maqjanr mawf lar nya tiqpov naq lawr. Aerkhawf ni, aqduimaf aqkaqzaq maernmr aqgar jawrluf khawf ni yawqha maernmr dur mirnae, maqnarhaq mawf-eu deuq maqnarhaq mawf khawf, narhaq mawf-eu deuq-awq ghawqmyani jawr-eu mirnae, laejae nae iqnan aryaq-eu yaq lafkhoer video par uvdav laf-euq jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf-ur, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq deuq zaluf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq-eu janr deuq aqmyanluf zaluf-ur. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq lar deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlar deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Khoertaef maqngeur-eu, phone khawf maqmuiq laer, phone khawf yawpoeq khawf maqzeur nya lar-euq siq baqdanae arlawq khar ghaenya artiv nae gar mr-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, ghawqmya jeq khawf aqkaer kaer jav mae arlawq. Manq dawq-awr nae aer le nar aqkaer kaer le aer nga nae arlawq, ghawqmya jeq shaqyanq jav mae arlawq. Teumirnae ngaq-euq Facebook account heu cawv-ir-eu bala heu tiqsiq nyiq siq lafkhoer cawv-ir-eu nyiq pov smq pov byan-a mirnae, nuima nyir khawf pyeuf mya de nyir deuq. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq baqdanae iqnan heulof parya mawr dzoer-euq laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae ngar ngaq-euq Facebook heu account heu nyiq pov smq pov byanni cawv-ir cawv-ir-aer lavsav muiqdav khof-euq baqdanae, ngaq nae ngaeq-euq video deuq group teumaf-anr khawf maqdawv-ir nya arlawq. Ngar group teumaf-anr khawf maqsaer anr-ir nya arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar maqbi saer anr-ir laf arlawq. Aerkhawf ni, ha ghaenya artiv nae-aer iqnan Miqyaer jeq dawqkawq-anr dzawgeuf gharduq pardav lar-euq ma arlawq. Yawbae aqduimaf nae dzawgeuf gar maqngaeq jir khawf jav, maqja jir khawf myavni jav-eu baqdanae, aryamq khawf myanr-ir luf mirnae, iqnan aryamq heu yaq lafkhoer aryamq par yurlar-eu jeq pyeuf ma. Sanqpaq Miqyaer aqdui yawmuiq jeq mr-eu, aqdui aqcawq-anr bifnaeq-eu damqnaeq-eu, aqcawq aqdui-anr gamqnaeq-eu, aqdui aqcawq-anr cawba-eu heudeuq dawqtawvluf, aqcawq-anr bisiq mawf-eu nuima maqanr ni, Miqyaer mawrnar ghaq ma laer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirnar ghaq ma laer Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq myavpyawq-anr hawr nae, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr hawr nae bifnaeq-eu baqdanae, damqnaeq-eu baqdanae, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr hawr nae gamqnaeq-eu baqdanae, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr hawr nae ya lawrnaeq-eu jeq baqdanae, Miqyaer-anr lawr-eu laer aer-eu jeq-aq, aqcawq-anr bisiq mawf-eu nuima teunav nav-aer byaq-eu maqloq nga arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqduimaf Kalizaq deuq yawzanr paq-aer ghae-eu garkawv-aq, aqduimaf tiq nyiq smr laer jawr ghae ma arlawq. Iqnan khawfni garkawv heu-anr tafler-awr nae cuiv par ngaeqcaf mawf mir-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nar, nawmaf aqcawq-anr gamqnaeq ngae, armar laf nae mr-euq aqcawq laf nae khawf taqbi siq laer heulof janr nar, Aqda Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq maqbif nya laer aertaq-euq mae arlawq. Aerkhawf, armar laf nae mr-euq aqcawq laf-anr khawf maqbi siqni mrnya nar, Aqda Miqyaer tsawrhaq maqmawr khawf mawrnya-eu Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bif taef laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf mirtsaq khoertav saqsaqnav mrle ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrle ngae, Miqyaer uvlanr garkawv deuq maeqle ngae, coeqdoi deuq-anr lavtaq, myavbaef deuq-anr lavtaq arlawq, nargawr myavni yawf lavtaq ngae, garkawv heu aqcawq-anr taqja naeq laer aer-eu mae arlawq. Aqduimaf gui ma arlawq, aqduimaf jawryaf ma arlawq. Ngar tsawrhaq khoerghaq-anr heulof-aer nargawr lavtaq le, ngar khoerghaq-anr myavnuiv lavdanr naeq le, ngar khoerghaq pyaq ghar guiqlanq shar nae ngaq nae shar taq le, yawqgawr khoerghaq-anr ngaq nae khoer janr le laer Yeqsur armyan ja haw-a, maqja haw-a arlawq. Aerkhawf, maqbi siq maqghae nya aryamq keuvlar-euq baqdanae tiqpov bisiq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqgeu ngae bisiq-aq, Bartirsaq Yorhaq Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu baqdanae, sanqpaq Heqlor nae binyaef-awr nae tawq-anr dawv taq ngae, tawq-anr ur ur-awr maqur coer lar nar, Bartirsaq Yorhaq nuima cawvlar-euq mae. Bartirsaq Yorhaq nuima cawvlar-awr nae, aqyawf-euq zaqlanr aqyawf tafbaer nyiq ghaq-anr khaer nae bi ir mae arlawq. Yeqsur jawrgar aqjox-aer bi narhaq-aer nga ngeur nar, aqkar oe mae laer aer-eu khoerghaq nawr ma lor laer bi narhaq-ir mae. Maqngeur nar yawqghaq yawq-anr yanoeq tmq-a siqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae, sanqpaq Heqlor nae nyaef-awr nae tawq-anr dawv taq-euq gar bi kadov mawf mae arlawq. Bartirsaq Yorhaq aqyawf aqcawq ghaq laf lafkhoer anr-ir ngae, nuima cawvlar-awr nae dawq-eu deuq ngaeqdov laf-euq mae. Khoerngae maqaer naeq-aer maqghae nya-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq-aq, aqjox-aer naeq-aq, myavbaef deuq danrlar-euq mae, aqkuir yawkhaeq deuq cannya lar-euq mae, pyaq-eu deuq beular-euq mae, coeqdoi taqler-euq mae, khoerjeq heulof muiqlar mae laer laqkhaq caerlar par-aer dawq heudeuq Bartirsaq Yorhaq-euq zaqlanr khoer nyiq ghaq-anr aernaeq-euq mae. Ngar baqdanae nuima maqcawv-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq taef-a laer Bartirsaq Yorhaq-anr cavnaeq-awr laer aqyawf-euq tafbaer nyiq ghaq-anr, Bartirsaq Yorhaq-euq tafbaer nyiq ghaq-anr, Bartirsaq Yorhaq-euq zaqlanr nyiq ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq-awr bi ghofler-euq mae. Heu nar, Bartirsaq Yorhaq-euq zaqlanr nyiq ghaq-anr Bartirsaq Yorhaq-anr bi cavnaeq-eu laer aer-eu mae. Heu maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar heulof-aer lavtaq le, heulof-aer lavtaq le, ngar heulof-aer gamnaeq le, heulof-aer gamnaeq le tiqgar maqja lawr. Heu-aq aqdui bi dzawgeuf-eu laer Sanqpaq Yeqsur Kali mr-euq jeq pyeuf nga. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq saqlaq tiq ghaq heulof maeqtaq-euq mae. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq jeq mq khoertav ghae aqcawq-anr damq-euq lifma pyarpar-ir khoer nae, khoer yur nae le laer laejae mae laer aer mae. Uqduq tanqnymr tsov-ar ngar khoermyav damq-euq pyarpar-ir maqbif laef nar maqdamq laer lawr. Uqduq tanqnymr ngar ja cur yeur nae-euq pyarpar-ir maqbif naeq-aq nar maqdamq. Jarlif lafkhoer guihaw ngae tiqgar sar-ir tiqgar guihaw ngae, aqdui nae mr-euq shar-euq heu aqcawq-anr bimawr mawf-eu nuima nae mr nar, mq khoertav jawr Aqda Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq maqbif nya laer aertaq Sanqpaq Yeqsur. Aerkhawf, aqdui nae mr-euq heu, aqma laf-eu nae mr-euq heu arcar lar-anr maqbi siqni aermawf-eu-aq, aqcawq-anr bisiq mawf-eu nuima maqanr ni, Miqyaer-euq myavpyawq-anr haw, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw nae bif-eu jeq, damq-eu jeq, ngaeqghae-eu jeq, cawba-eu jeq, gamq-eu jeq nar, mq khoertav jawr Aqda Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bif taef-a aertaq mae. Aqmeq. Iqnan garkawv heu, heugar naq-awr nae, aqduimaf Aqbyaqhaq garkawv-anr tafser taqpav-ir arlawq. Aqbyaqhaq nae Miqyaer-anr lawr-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqcuiv cuiv dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf Aqbyaqhaq nae Miqyaer lawr-euq garkawv aqjox janr-aq laer aqduimaf haw kar-eu. Aqbyaqhaq-euq garkawv nar aqduimaf maqdzawgeuf ni coer-a ghawqmyanrni aryaq yur mae. Aerkhawf shurdan ghawqmya pyawq-anr nae dzawgeuf nya-eu mae. Aqbyaqhaq nae tserbymr tiqbymr mr-eu khawf anr-eu mae arlawq. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr lawr-euq khawf anr-eu mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu khawf anr-eu mae arlawq. Ghawqmya jeq ghawqmya kawv anr-eu mae. Aerkhawf khoer-euq lafkhoer Aqbyaqhaq nae Miqyaer-anr lawrler-euq garkawv tiqkawv-anr aqduimaf dzawgeuf kar-euq. Garkawv heu aqgar anr nga ngeur nar, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 22, yawzaq 1-anr nae maeqhu paw aqduimaf gui ghae nar yamawr mae. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, aryamq khoer myanrlar ngae laer, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer lawqhaw-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer lawqhaw-euq mae. Aqbyaqhaq-or laer Miqyaer kur ngae, ngar heugar jawr ma laer Aqbyaqhaq ov taq-euq mae. Aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu, aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirnae, nawr gaqdui dui-eu nawq-euq ircav sheuq-awr, Mawrliav mirkhanq-anr, Mawrliav mirkhanq-anr ir-awq. Khoergar irkeuv nar, ngar nawq-anr gawqjawq tiqjawq maeqnaeq ma. Gawqjawq khoerjawq khoertav ircav-euq ghawrmawr ngaq-anr lawrnaeq laf-awq laer, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jeqzaq lawrnaeq nar, bafdav nae lawr nae par nyaef ka-awr yur ya ghoflar-eu jeq maqnga. Miqdzaq janpuiv nae ya lawr-euq mae arlawq. Mirshor ya yir laer aer mae arlawq ma-eu nar, miqdzaq janpuiv nae ya lawr-euq mae arlawq. Miqdzaq janpuiv nae ya lawr-eu mae Miqyaer mae arlawq. Arlawr Miqyaer teughaq nar tsawrhaq saef Miqyaer nga laer aerpaq ghae mae arlawq. Tsawrhaq-anr bisaef mawf-eu Miqyaer nga laer aerpaq ghae mae. Sanqpaq Miqyaer nar, Aqbyaqhaq-anr lawqhaw-euq mae laer Ardanqbae sanqbof 22 yawzaq tif-anr anr. Dawqtawv gui ghae ngae dawq heudawq maqngaer ni, lawqhaw-euq laer aer-eu dawq heudawq-anr maqngaer ni yagui mae. Sanqpaq Miqyaer nar Aqbyaqhaq-anr marmar ni Irtsav-anr bisaef laer maqngeur-a. Aerkhawf, lawqhaw-euq mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer lawqhaw-eu jeq javnya mae de nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr lawqhaw-eu jeq keuvle ngae, saqmer bawr-aer laer aer nga ma-eu nar, saqmer bawr-aer anq nar, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq dawqma sarjax poeqdui dui-eu tsawrhaqzaq nae maqaer nya-eu guiqlanq deuq aqduimaf ya taef-a. Aqmeq. Aqbyaqhaq nar saqmer bawr teu anq mae. Kaeq maqanq yawkaq jov janr-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Yawzaq smr-anr larkeuv ngae, yawqnan yawq Aqbyaqhaq miqdzaq khaef-awr nae, manq-anr mae, manqtanqlav-anr mae, miqdzaq deuq kafdav-awr nae, aqyawf zaqkhav nyiq ghaq sheuq-awr nae, aqyawf aqli laer aqyawf laer ler-euq mae. Mawrli gawqjawq-anr bae le mae. Aqkaq gar Mawrliyav laer aertaq nga lawr. Manq gar nar Mawrli laer aer mae lawr. Mawrliyav gawqjawq-anr ler-euq mae. Mawrliyav gawqjawq-anr lekeuv gharduq armyav nan ga nga laer ngeur nar, smq nan ga-eu mae lawr. Jarlif heugar yawzaq smr-anr jawr boftaq nga. Smq, yawqnan yawq uqshawq yawnaf-aer Aqbyaqhaq tur-awr, lawrgar shaergar geuf-eu gharduq miqdzaq khaef-euq mae. Khoernar, miqdzaq khoerdeuq manq-anr manqtanqlav nae tawq-awr, Irtsav hawr-eu aqyawf-euq zaqkhav nyiq ghaq sheuq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq taq-euq jawrduq-anr le-euq mae. Yawzaq oeq-anr jawr boftaq nga. Smq nan byanlar ngae, Miqyaer nae aertaq-euq jawrduq-anr hawmawr nya gar aqyawf lekeuv-euq mae. Smq nan byanlar ngae hawr-eu Irtsav lawrduq-anr bafdav-awr miqdzaq yajan puiv-eu jawrduq khoertsanr lemawr-euq taef-a siq. Manq Jarlif-anr jeq heulof boftaq mae. Smq nan le byan-anr nae mawrlar-eu gawqjawq-anr oegawr le-awq laer aernaeq mae. Sanqpaq Miqyaer gawrdav le-awq laer aernaeq mae. Khoerngae povjawr-aq, Aqbyaqhaq aqyawf zaqkhav khoer nyiq ghaq-anr jov-aer naeq nga. Yawzaq ngaq-anr khoerngae, aqyawf zaqkhav khoer nyiq ghaq-anr Aqbyaqhaq aernaeq-euq, Nawnyaf manqtanqlav naeq-aer heugar jawr tawq yaf-awq. Ngaqli nganyaf khoergar le-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqler laf. Uqduq tanq ghaq nar, nawnyaf jawrgar par ghofle ma laer aernaeq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, haeqgar yawzaq ngaq-anr nae, yawzaq ngaq-anr heugar arcaev-aer dzawgeuf paq ghae mae. Aqbyaqhaq-euq daefzir-a lawq. Aqduimaf uqshoe aer dzeur maq-a lawq. Aqdui yawmuiq jeq mr-eu aqcawq-anr bisiq mawf-eu nuima nae taqmr laer, Miqyaer mawrnar ghaq ma laer noeq-eu nuima nae mr-awr laer aqduimaf dzawgeuf maq-a lawq. Khoerlof durni Aqbyaqhaq nar teulof mr laq. Aqbyaqhaq hae, aqyawf aqli lawrduq-anr bafdav-awr nae saef-aer nae miqdzaq jan puiv-eu khoer, aqyawf zaqkhav nyiq ghaq-anr maqaer naeq-a. Aqyawf miqzaq-anr ghae maqaer naeq. Nganyaf dayaq le dav-awr ngaqli-anr saef-aer nae miqdzaq jan puiv nae lawrnaeq-awr nawmaf jawrgar uvkale ma laer maqaer naeq-a. Nganyaf dayaq Miqyaer-anr uqduq tanqler-a. Nawnyaf-euq garmanq tanqlav naeq-aer jawr yaf-awr laer aernaeq-euq mae. Nuima lafkhoer-anr nae kamqsar maqsiq, aqduimaf tsawrhaq nuinoeq nae sharnoeq nar, aqyawf aqli ya saef beu, aqyawf aqli saefler laer ya le beu gawqjawq-anr, gawqjawq-anr aqyawf aqli nae naeq-aer gawqjawq-anr davler-euq mae. Davler ngae garma garpaer, aqyawf aqli heulof-aer aer mae, aqda-or laer aer mae lawq. Lafov gui ka nar yamawr mae de, maqpar gui ma-a lawq. Lafov gui ka nar yamawr mae gar kof-awr nae gui ghae nar yamawr mae, tiqdeuv sar tiqdeuv gui nae dzawgeuf nar, aqda-or laer, aryaq dayaq beu miqdzaq khawf-anr laer, miqdiq khawf-anr micaer khawf-anr laer, aerkhawf Miqyaer-anr jan puiv-awr lawrnaeq-eu jeqzaq maqanr ngaq-ir laer aernaeq-eu mae. Khoerlof-aer ngae, Aqbyaqhaq aqyawf aqli Irtsav-anr jov-aer naeq nga. Lawrnaeq-eu jeqzaq gawqjawq uqdu Sanqpaq Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef-a laer aernaeq mae. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jan-eu lafkhoer kuirtof ciq ngaejawr-aq, tsawrhaq maqmawr khawf ngir Miqyaer mawrnya-eu jeq aqdui mr kar-eu. Jan-eu lafkhoer tsawrhaq maqmawr khawf ngir, Aqdui nae damq-aq Miqyaer mawrnya mae. Aqduimaf nar ircuf damq nar tsawrhaq bimawr mawf-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq, uqduq tanqnymr jawrgar cuiv damq nar aqcawq bimawr mawf-euq mae. Saqlaq-anr cuiv nav damq naeq nar aqcawq bimawr mawf-euq mae. Arlawq, heu-aq tsawrhaqzaq taqbaq war mae. Yawlaeq-a laer ngar aer-eu maqngeur. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aer-eu, nawmaf aqcawq-anr bimawr mawf-eu nuima teu-anr nar, Aqda Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq maqbif-a laer aer-a. Aqcawq-anr bimawr mawf-eu nuima maqanr ni damq naeq nar, tsawrhaq maqmawr khawf mawrnya-eu Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bif taef-a laer Sanqpaq Yeqsur aer-a. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq-anr geuf nmr lor. Yawqha nuinoeq geuf nmr lor. Aqduimaf sharnoeq kar-eu, Aqbyaqhaq aqyawf li Miqyaer-anr damq naeq ler-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq ler-eu, miqdzaq janrpov-anr lawrnaeq ler-eu aqyawf yaqkhav nyir maqbi siq-a. Sharnoeq-awq sher nyi deuq, aqdui daefzir lafkhoer-a lawr. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer nar dawqtsuif nav-eu jeq ghawqmya-a. Aerkhawf aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq maqmawr nya. Aqjeq mirnae nga, aqpawf yaq taef-aer jarlif jawr-awr nae, aqpawf yaq taef-aer guiqlanq dawqmaeq mae, aqpawf yaq taef-aer jarlif guiqguiq-aer, aqpawf yaq taef-aer mrmr-aer dzaq-eu saqlaq ghawqmya jawr-eu mae. Saqlaq deuq-awq maqtoeq mae nya-eu lof-aer, puyaq deuq ngar jaeq jarlif gui maqdanq beu. Nymq-mr sarkaq ngar jaeq paw-anr toeq-eu arlawq, jarlif gui maqpar danq nymq-mr tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq. Jarlif baf-awr nae jarlif gui aer ghaq yawkhav maqpar jawr-a. Arlawq, paw toeq toeq-aer, paw taef-aer aryamq jir-eu mae. Arlawq, gaq-eu nyir deuq, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq jir gui nae dzawgeuf kar-eu. Aqbyaqhaq nya taef-a anr sharnoeq-awq sher nyi deuq. Ircav-euq daefzir-anr sharnoeq-awq sher. Ircav nar, Miqyaer jawrgar le nar damq naeq-eu jeq, lawrnaeq-eu jeq yabi anr laer siqnya. Aqduimaf-euq zaqdeuq uqduq tanqnymr guiqlanq sharler ngae, damq naeq-eu jeq lawrnaeq-eu jeq yabi anr laer siqnya mae lor nyi deuq. Heu aqdui daefzir lafkhoer arcaev-aer loq mae laer, aqnyir deuq naeq-aer cawqcawq mawf mya de, yanoeq jadur mawf mya. Ngamaf Kalizaq mur lafkhoer aqcawq lof tsawrhaq-aer maqmyaq. Aerkhawf, aqma aqda deuq tserbymr tiqbymr mqpaq-anr mr baqdanae, zaqdeuq dawr yawkawr ma-aer tserbymr tiqbymr mr mawf-euq mae. Aqma aqda tserbymr tiqbymr mr-eu baqdanae, zaqdeuq aqma aqda nae maqbi mrni zaqdeuq mr mae. Uqduq tanqnymr oekeuv ngaejawr-aq, aqma-or, tserbymr tiqbymr-a dawv-a, aqda-or, tserbymr tiqbymr-a dawv-a laer shar-eu mae. Zaqdeuq-anr keuvni siqnya lar-euq mae, aqma aqda deuq mr maeq ngaejawr-a lawr. Khoerlof durni, Aqbyaqhaq nae mr maeq khoer ircav siqnya-euq mae. Teumirnae aqdui nae tserbymr tiqbymr mr-euq maqaer, aqdui nae bif-eu damq jeq mr-eu maqaer, aqcawq-anr bisiq mawf-eu nuima maqanr khawf, yawqha-euq zaqdeuq bi dzawgeuf ni mr-eu nawr-aq, muiq nga laer Jarlif-anr haw nae mawrlar nya. Arlawr, aqduimaf dzawgeuf kar-eu, gawqjawq-anr lekeuv-awr nae aqyawf li-anr bae Miqyaer laeqhmq laf taef aqli-or laer aernaeq-euq khoer-aq, aqyawfnyaf dayaq lekeuv ngae maqlaeqhmq taq. Aqyawfnyaf dayaq lekeuv ngae gawqjawq-anr maqlaeqhmq taq. Aerkhawf, Aqbyaqhaq nuima cawv-eu hawr maqcawv-eu deuq-aq taq-awq. Lawrduq gawq duidui mae. Arlawr, aqyawfnyaf dayaq Miqyaer nae aertaq-euq jawrduq-anr lekeuv ngae-aq, lawrduq gawq duidui mae. Lawrduq gawq ghaq khawf Miqyaer maqlaeqhmq naeq-a. Khoerngae povjawr miqdzaq bafdav-eu mae. Lawrduq gawq ghaq nar, lawrduq tsov ghaq nar, miqdzaq bafdav ghae mae. Miqdzaq bafdav ngae keuv Miqyaer maqlaeqhmq naeq-a. Lawrnaeq-eu jeq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf aqli ircav-aer bae pav-euq mae. Aqyawf aqli ircav-anr paf-awr, aqkuir paf-awr, aqlaf paf-awr nyaefdav ghae mae. Aqyawf aqli-anr aqkuir paf-awr, aqlaf paf-awr, lawrduq-anr nyaefdav ngae keuvni, Sanqpaq Miqyaer ircav-euq danyar yawryaf lawr-eu gharduq maqlaeqhmq taq siq. Khoerngae povjawr-aq, Aqbyaqhaq aqjeq aerkhawf dui nga laer, Miqyaer aqyawf aqli lawrlar laer aer-eu mirnae, ngaqli ya lawr-eu nga laer micaer jirbaf gheudov ghae ngaejawr-aq, micaer jirbaf gheudov nae aqyawf li-anr cawv saef-eu laer, saef-eu laer ghae ngaejawr-aq, Aqbyaqhaq-or laer, mq-anr nae Aqbyaqhaq jawrgar tersar oe mae. Haleluya! Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-anr bae lawrnaeq peuq-eu, Miqyaer-anr damqnaeq peuq-eu daefzir pyeuf ngaejawr-aq, mq-anr nae Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu dawqma sarjax oe mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer, nuijan-anr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq kar-eu, nuijan-anr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr damqnaeq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq dzaq-eu maqjav-aer shar maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-aq dawr-eu maqjav-aer shar maqngeur-a. Aqdui-anr guiqlanq bifmawf-eu baqdanae shar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Aqbyaqhaq-or laer aer le mae. Nawqli-anr bae micaer taqcawv, nawqli-anr taqpar cawv saef. Nawr jan gar ngar mawr-euq ma laer aer-eu mae. Tormar gaq-eu nyir deuq-or, Aqdui jan gar Sanqpaq Miqyaer mawr maeq lor. Aqdui jan-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer mawr maeq lor. Sanqpaq Yeqsur mawr maeq lor laer aqduimaf sharnoeq kar-eu. Nawr jan gar ngar mawr ma, nawqli-anr taqpar cawv saef. Khoer pawdzer haw ghae sher laer aernaeq mae. Aqbyaqhaq khoer pawdzer laer ghawr pyawr nae haw ghae ngae, bawduv-anr bae, bawduv tiq khmq-anr bae, yawrzaq uqcoer ngeuqler taq-awr nae, teuvteuv jawr-eu mawr-euq mae. Khoerlof mawr nae, Sanqpaq Miqyaer aernaeq-euq, yawrzaq khoermawr nyaef laf-aer-awr, ircav-euq danzar lawr-awq shaer-awq laer aernaeq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf aqli-anr aqkuir paftaq-euq aqlaf paftaq-euq puir-awr, aqyawf aqli naeq-aer byar tawf-awr nae, tiqcoeq ngoer paq laer noeq mir-a. Gaqdui dui aqyawf gaqdui dui aqli baqdanae, tiqcoeq ngoer paq laer noeq mir-a. Khoerngae hawr-eu aqli-or, gaqpae lar ngae, aqda aer maqlawr. Lawr-eu jeq Miqyaer laeqhmq taef-a aertaq-euq khoer-aq, laeqhmq shawr-eu nga li-or, nawq danya laer aer-awr, yawrzaq khoermawr nyaef laf-awr nae ircav-euq danya lawr-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, khoerlof durni, aqduimaf lawrduq-anr davle-awr meuq nar, aqduimaf lafyaq-anr davle-awr yataq saeq caeq, yawrzaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq lawrdan-euq mae. Haleluya! Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur lawrdan naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Teumirnae aqdui mr-eu yawmuiq jeq tsawrhaq-anr bimawr navmaqtser Sanqpaq Miqyaer bimawr-eu loq mae. Aqdui mr-eu gardanr coeq jeq tsawrhaq-anr bimawr navmaqtser Sanqpaq Miqyaer bimawr-eu loq mae. Tsawrhaq-anr maqya bimawr laer ngar aer muiq-eu de. Tsawrhaqzaq-anr jir bimawr-eu jav taef-a. Tsawrhaqzaq-anr mawrler ni khawf yamr taef-a. Aerkhawf tsawrhaqzaq bimawr-eu laer mr nar, Aqda Miqyaer guiqlanq maqbi nya nga. Tsawrhaq maqmawr khawf ngir Miqyaer mawrnya luf laer noeq-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Tawrma-iq aqduimaf maeqhu paw larluf-eu aryaq-anr khawf, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq deuq dzawgeuf dzawgeuf-aer tiq ghaq lof-aer daefdav kar-eu. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoeghoe-aer ghaq yur yur-aer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf dzawgeuf-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae keuvni noeqtmq noeqtmq-anr lof kar-eu. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, heuzir-aq haiq duidui aryamq keuvlar-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq khanqsaer pov aryamq mae. Tsawrhaqzaq deuq Kalizaq mur-eu geufmur nae gawf nar pyur cuiv ya-eu nga. Aqgeu gar jawr nar hawq tsuif ya dzaq-eu nga. Aqgeu gar ir nar kaqmur biflaf-eu nga. Aqgeu gar ir nar caepyur biflaf-eu nga laer pov aryamq pyeuf-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif lafkhoer uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Tsawrhaq maqmawr khawf ngir Miqyaer mawrnya mae laer nuijan-anr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer, iqnan muiqdui dui aryamq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq dzawgeuf heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq taef mae taef mae. Yawqha lafkhoer nawr jawr-awr nae, nawr nuima shir-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae